No, mis on saladuskatte all rääkida, et mul on olemas auto, kus on laulnud doktor Alban. See on minu vana Nissan Maxima. 2003. aastal Pärnus Grillfestil juhtus järgmine lugu. Alban pidi õhtul esinema, enne saime juba varakult kokku lava taga. Ta kinkis mulle oma verivärske uue singli, mille nimi oli Work Work. Kirjutas sinna peale autogrammi. Mina muidugi tubli poiss võtsin, viisin sinna autosse. Aga siis oli esinemine ära, doktor Alban käis laval, võttis vastu kõik need uhked aplausid, ma ei teeks roose kingiti, võibolla et kingiti. Väga palju neid igal juhul ei olnud, nii et me läksime pärast seda ööklubisse Sunset. Läksime sinna kogu suure saatjaskonnaga. Me ei mäleta, kellega see Alban sinna sõitis, aga väga võimalik, et ta oli minu auto peal ja me sõitsime siis Sunseti pidu panema. Panime seal pidu ja Alban oli lõbus ja laulis kaasa ja siis hakkasime sõitma juba sealt tagasi hotelli poole ja minul oli muidugi autos verivärske uus singel. Lükkasin selle mängijasse ja nii hakkas Alban laulma esialgu kõlarites, aga kui tohtri härra ise istus taga istme peal, siis loomulikult laulis ta ka kaasa. Kõva häälega, kõva ja selge häälega, nii et mul oli autos korraga kolm Albanit. No see ei ole stereo, see on peaaegu nagu quadro. Nüüd on see auto lausa legendiks saanud, sellepärast, et seda autot ei saa ju enam müüa, alla number veel ka pealegi. Et nüüd tuleb seda lihtsalt hoida. Legend! It's my life, my world.